Mi tam mi tawm thu hi lo in ah Kha Siangtho om ciang nuam ei. In Topa i pahtawina, i teci pannate, dena khaitawngte teci panna bangin kei hong vut peuhmah in ah, tuni tak ka thulu ding tawh kituak lian lai maw, Topa in sem thei hi ci hi lian mawk in ah, Topa Kha Siangtho hoih sa ngiat ing. I nuntakna ama hoihna in na sep ciangin a nuam zungzung hi. Halleluiah. Tua khit ciangin ah bang bangin ah online khawngah kigen sa phial zongin, i siapa Topa in ah thupha hong piaksak hi in ah, hih lamah sangkah ah a sawt pian om ding cih hong kithawi uh ciangin, 2014 visa hong ngah uh ciangin ah, ken bangci ka hiam cih leh, na omna lamlamah khantohna om hi in ah, tu in ah USA gam a om ahi ZBCA i pawlpi ci diam, i association pen hong khangto mahmah ding hi ci-in ah ka gen a, Topa in hong zatsak in ah, tua mah zong Topa in ah hih ka muhna le ka upna dan mah tawh Topa in ah lamdangin hong zatsak in ah, lawm le gual teng tawh kithuah in ah, tun 12 a piangkhia tua ZBCA pen 50 val hong pha mawk. Tuate hih lai ei kikhopna zong 14, 11 bawm i bawl lai in ah, mi 30 khawng hi ve, ai na. He, 30 pha lo deuh, naupangte hih a sunga om laite khawng tawh i sim ciang a, 30 khawng in, Sia Pau Liante pawlpi a upa le sia teng ka ap ciang a, upa makai teng ka ap ciang a, a min simin a ban a ban ang ding uh in ah, naupang thum khawng bek tua hi ciang a, leitung bup ah pawlpi makai ka apna lakah makai a tam penpen na hi ka ci e. In ah tua lai hong ding nupi nga naupai om in ah, tuate tawh sim leng amau zong 35 khawng pha e. Tua laitak ah maw, ai a tu tung ka pai ciang 400 bang na pha in ah, hih lai zong hih zah bang le tuni tak kikhawm thei lo lawmpi khat om in, gospel pai pawl om in ah, khantohna lianpi Topa in ah 100 val, 200 dektak bang hong pia leh, bek tham lo in ah kha sungah i nosuakna, naupangten tua dan ah a Mangpau tawh hi zong, ei lai tawh hi zong in ah Lai Siangtho lot ngah ziaziate pen, pawlpi cih pen tua dan ding hi ve aw cih ka lungsim ah hong kilo in ah, tuni tak in ah dena ka cih mah bangin ah nuamsa ngaungau ing. In ah, i naite ka et ciangin ah, no nai bang zahzah nai zel uam cih zong tel keng in, ahi zongin ah a sawt lo khat ci ni maw, Topa kammal tuni takin Topa in sem thei hi cih thulu tawh Lai Siangtho sim photphot ni, na gen nop tam mawk in ah. Korin masa a lian 2 a neu 9-na sim ni. Korin masa a lian 2 neu 9-na, i vekpi in, hih zong suak khin uh ing in ah, i vekpi in simkhawm dih ni leh. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah kuamah in a muh ngei loh, a zak ngei loh, a piang thei dingin zong a ngaihsut loh uh thu pen Pasian in amah a it mite adingin a bawlkholhsaksa ahi hi, ci-in na kigelh hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa kammal thupha a piaksa in tuni takin ah i tanciat adingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Khai le Topa mainuai ah i hun i vaite apna khat nei dih. Pasian, nangma hoihna kicing ngiat, na hehpihna hih pawlpi ah kicing ngiat, nong ompihna zong kicing ngiat ahih manin nakpi takin ah lungdam kong ko uh hi. Tuni takin nangma Kha Siangtho kong sam uh hi. Mimal kim tungah na Kha Siangtho nang sem inla, kul na sak thute hong pulak inla, na sila cing lo keimah hong zangin, a lamdangin Topa na hih theihnate a thakin ah Topa, nangma hoihnate ka nuntakpihna uh, Pa Pasian, ka nuntak sungun ah na minthanna kilat nading, a hih theih nadingin nangma Kha Siangtho nasepna lunggulh ngiatin, na mainuai ah ka vekpi un ki-apin thu kong ngen uh hi, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Khai le nuam mahmah maw, tukal Thanksgiving lungdam koh kal hi in ah, a diakdiakin tua ni li ni ai na, tua ni pen a lungdam koh ni uh hi in ah, i lawmten 1621 kum a lungdam kohna uh hi in ah, amau tampi si, khuadam lua, tulai ei dan a vot i sak le a lum khah ci om nai lua i ciang a, England pan a bawlsiatna thuak tapidaw 102-te tembaw tawh hong pai a, hong tung in ah, ei a dan a nuamtak a tung uh hi lo mawk in ah, gamthak zong hi in ah, tua tungtawn a tuk khatvei hong tun ciang a mai kum ciang a, a tampi tak a si uh hang, tampi tak mah nungta lai uh ahih ciang a, Topa tungah lungdam i koh loh theih loh ci in ah, tua lai an cin uh zong vaimim bek hi in ah, a kim a kiang uah saiak tam lua ahih ciang a, saiak bengin vaimim le tua meh khawm a, lungdam a ko ngiat uh nek lam bang ah. Tua hi in ah a letsak uh pen Pasian ahih manin, tua gamthak zong a hong paite in ah sum hong bawl uh ciang, ama sung bekah lametna i nei hi cih, In God we trust. hong gelh ngiat in ah, Pasian min paisia tuni dong Topan thupha piaksak in ah, lungdam a kohtak Pasian i nei mah bangin tua lungdam a ko thei gamah eiteng hong tun ahih manin nakpitak lungdam hang. Tua Topa tungah lungdam i kohna na khut beng ziahziah dih nei guai. Tuni takin ah kei a zong sermon cia Lai Siangtho a ban la lai nge kheh a kheh lam hong hi lo dingin, ko innkuan ah Topan a sep theihnate teci panna tawh kithuah ding hi. Ka lawmnu hong tung thei lo ahih manin ah, Lalpu na masa zaw ahih man Lalpu pan kong pan ding a, tuate tu tunga ka visa vai uh kong hih ding a, ka lawmnu a hih teng thum hi leh tuni tak i hun man phial ding hi. Topa sep theihna lamdang ka innkuan sung hong tunna gen ding hi hang. Tuate lakah 2020 in ah Lalpu, no zong thu na ngetsak hong ci na in ah, a gim mahmah Sia Cicinte, Reverend Kam Mangte, Reverend Cicinte hong sih zangzang ciang, amah zong tuate sa a gim zaw kigen ahih manin, bang hunin laitat ding ci-a diphum sam laitakin ah, ken nisim a Kimbawi a lawmnu a pai simin ah, vaiba tawh a siavuanpa tawh kiho zelin ah, bang ci hiam cih leh, nang a pa taktak na hih man gen ning. A tuap le a lungtang pen frozen sunga sai koih bangin a khal khin ahih manin, ko siavuan lampang pan ka cih nading uh thei nawn lo hi ung. Tua ahih manin ah, zingsang ciangin ah, a lungtangte a tuapte na sep not kei leh, a nai tam lo ta ding, amah zong hong mualmang ding ahih manin ah, khau teng khempeuh lakhia in ah, a lawmnu'n min thu in ah, misi buk ah ka puak uh kul ding hi ing ci mawk hi. Hih lamah sun pen, hih lamah zan, hih ciah tua zan thapai bel khitui khawl thei lo. Kei bang Pasian mai-ah bang ci ka hiam cih leh, Topa aw, 2015 na sap lai-in tua tan bek na zat dingah na sap maw bang ci kha hi. Cih nading thei lo, tua bangah Topa mai nuai kiko in, cih nading thei lo a kilum khuk a lei-ah bok a, Topa aw, nang sem thei hi teh. Leitungah siavuan siam pente omna America zatote in cih nading thei nawn lo. Amau sem thei nawn lo ci hong gen uh hi. Ahi hang Topa nangma kiangah nangma sep theihna muangin, hih tungah na nasep theihna lamdang hong musak ding cih zaza um, hong um ka hih manun cin inn dim a meltheih teng giak in ah, kei bang bok den e. Ihmut ci om lo. Topan thungetna hong dawngin, a lawmnu pen zingsang nai 10 a letmat thu a a sap uh pen, tua zan kalin ah a lungtang le a tuapte Topan hong tangsak kikin tun gospel paipai Topa minthan nai ta hen. Tua pen Topa sep theihna ka innkuan sung uah amah ngiatin hong lahna le thungetnate hong dawnna hi, Topa minthan nai ta hen. Tua hi-in ah, hih dan a Lai Siangtho sung tawh zong i ngaihsut ciangin ah, Abraham in a lawmnu pen a et sim a a lungkia hi ve. Siang gen leng kum 90 phak in, ni nei nawn lo. A naubu zong hih dan a kizip gawp ta ding. Ahi hang van lam a muh sim a van en to leh tha ngah kei. Bang hang? Kamciam om mawk ahih ciangin, van a aksi zah, lei a sehnel zah na suan a khakte pha ding hi cih phawk in ah tha ngah zel. Tuni-in ah cih nading thei lo a, lei lam et ciang cih nading thei lo a, lungkiatna tawh kidim ei mi siangthote, van lam Kha Siangtho ngatin, halleluiah. Tua Kha Siangtho tungah kinga-in, Topa aw, Topa aw, ci van lam et zawh laisiah Topa in tua kha tha tawh hong nawtnawtsak ding hi. Abraham in a lawmnu en le lungkia ngaungau, aksi en le tha ngah ngaungau. Tuate gel a nuntakna kilaih den. Tuni-in i innkuan sungah, i nuntakna, i pawlpi ah, i minam ah, khat veivei ciang lungkiathuai mahmah zong om thei ding hi. Ahi hang Topa lam i ngat zawh laisiah, Topa a lamdangin Abraham tungah a nasep mah bangin a piang thei nawn lo ding nate, a pian thei lo ding hunah piangsak a ta neisak Topa in ah i maban ciatah tua a hoihna teng kilangsak ta hen. USA 2010 kong pai cilin ah ka vak toh ciangin ah kum 8 a pha om, kum 7 a pha om, kum 5 pha ta hong a ci om. Ta deih lo mahmah khitui tak keuhkeuh a thu ngen khawm. Kei kiai thungetna ci keng. Hua Chicago ah khat, Grand Rapids ah khat, tua khitteh hiah pamah, Atlanta ah khat. A mai kum kong pai kik ciangin ah sia i thunget khat bangin, Chicago a nu bangin ah, i thungetna i ciang nang tawi pau hong ci a, man mawtaw hawl lai ciangah. Inah, USA law hi inah, nau pen hih la koih nin na gei ah, nang len kawm o, hong ci inah. Tuate hua lai-ah Grand Rapids ah te zong nau na nei mawk un lungdam lua mahmah. Atlanta te zong tua bangmah. Tua teng thum pen pai kik ciang, Topa hoih lua si cia, nangma hoihna le hehpihna, na sep theihna ka mit mahmah in hong musak na hih manin tuni inah a biaktak Pasian kong biakkhakna hang un hih innkuante sungah na nasep lamdang a na min kong liansak uh ci-in lungdam ko khawm. Halleluiah. Tuni takah teci panna ka zak ciang ka phawk tam. Tua ciang tha ngah. Tua ciang amau zong nuam lua kisa la bang a paisuak a sa thei lo zen. Ahi na Khaitawngte. Khawl zel, huh zel kul. Tua pen nuamna pan ahi. Hih zah cianga nuamna hong liansak pen Topa sep theihna hi. Guai khat veve ei kimuang khan ei sep thei ding i sak pawlkhat pen maw Topa in hong lak kik thei ei tua zong. Tuni inah ama tungah zaza kinga ni. Israel-te San Tuipi kan zong i lot ngahsa i theihsa hi. Topa sepna tawh a kantan phei uh hi ziau in, hua lam gal a tun uh teh Topa in gawm kik mawk inah a gal teng uh beina suak lian. Topa sep theihna sungah i om ciang uh a guai, a lamdang dan pen ei a dinga a kigelgel, i haksatna ding a kigelgelte nangawn ei a ding thupha suak mawk hi. Suahtakna suak mawk hi. Lungnopna suak mawk hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Hih a nuai-ah simsuk lai lehang, a lian 2 a neu 12na ah bang na om hiam cih leh tha ngah mahmah ka hi ve hih pen. Topa sep theihna pen bang a sem thei hiam cih leh Pasian hong piak Kha Siangtho lungsim ahi hi. Eite in, eite tungah a hong piak na khempeuh i hih theih nadingin. Halleluiah. Na khempeuh i hih theih nadingin Pasian hong piak Kha Siangtho lungsim ahi hi. Tua Topa sep theihna i muh theih nadingin Pasian hong piak lungsim i neih ding kul hi. Tuni inah tua tunglam deuh a sim lehang, leitung lungsim cih khat na om inah, tua leitung lungsim pen tua in na sem thei lo na ci lai ve aw. Tua zong sim ven ni. Eite ngah lungsim in leitung mite lungsim hi lo a. Halleluiah. Hih lai-a Louisville a om ahi pawlpi mite lungsim pen leitung lungsim in luah nawn het lo cih Topa in hong telsak hi. Tuzan pen lamdang ka sak mahmah. Ka mangah tentan pia inah, tua tentan sungah gupna thu tentan hi inah, a den ciang ka khat lawh cianga bang dan ci ngaihsunsun thu ngen ka kihap leh, kum 9 khit a hih lai kong phak i ciamnuih zat taka, sawm a khat bawm deih taka i siapa tawh sai a pai inah, taksing lei inah, a tan zihziah in tuate khen in, kei bang cika khat vei zong singhat zong a zang ngei lo, sek zong a zang ngei lo inn lamah. Ka naupa bel siam mahmah in kei bel kuaman hong cial ngei lo. Hih Louisville pawlpite in lettama hong cial mawk. Tua deihtaka sem in peuh zat theih tawh khat kizang thei ci ni maw. Tun bel zel khawng pana, ai kei le Bank of America, koi tua tuamtuam bankte pana, aw tua lut ding khawng no set up bawl ta inah, tuate kisam nawn lo. Ai hang tua lai-a nak thupi hi ven. Tua sunga om ahi 30 dektakte nak nuam uh hi ven tua tunga maw. Ka laisia nang hizah lettama siam maw khawng ci kei mah hi ven. Topa hoih dan. Ka gen nop pen bang hiam cih leh i pawlpi hizah ompih Pasian in Kha Siangtho hong piak lungsim nei i vekin ah tua Pasian tungah i lungsim i sun tak ciang ama nasepna lamdangte a mumute cia pang thei hi hang. Tuni takin siapa in hong pang maw. Bang dinga mite in ah Topa na dong ngeungeu a, a tawpna, aw, tua lai-a tu in cih khawng Kha Siangtho na sawl maw? Amau phawk hi lopi tunglam pan. Kha Siangtho in mihingte a lawn cianga maw lamdang mahmah. Tedim la buaisak, Kha Siangtho in mi lungsim ei, mawhna hong phawksak thei. Jesu hong musak, hong umsak thei, bangci bang hiam thei keng. I tel zawh loh Kha Siangtho in na septe lamdang hi. Halleluiah. Tua hi-in ah Samuel masa lian 17 a neu 46na David bang tua Kha Siangtho tawh na dim lua mahmah ahih cianga Pasian lung na tuak in ah, tua Pasian lung tuak ahih cianga David i nasepna ah a kipat cil pan tuucing lingleng hi ta leh mi minthangpa, gualzopa, kumpi hong suakto in Pasian lung tuak. Mawhna nei ngei lo maw? Nei lua. Mi zi tawh mawh. Lai Siangtho in a muh pen mi that ci. Ahi hang after God's heart, ai, Pasian i lungtang a tuak mahmah, Pasian lungtang dan a taipa cih title ngah maw? Tuni in ah Kha Siangtho hong piak lungtang, Pasian hong piak lungtang tawh Topa sep theihna, i nuntakna om nak leh na lamdang piangpiang lai ding hi. Maw guai, khat veivei ciang kisun i tapkhap zong kul hi. Leitung lungsim luah nuam pahpah. Ahi hang tua in luah luah Kha Siangtho lungsim in a luah nak leh bel na lamdang mu toto lai ding hang. Topa minthanna hi ta hen. Tua khit ciang ka lawmnu hong pai ni. Ka lawmnu 2021 June kha 13 ni-a tua dena Sia Khai na gen, oxygen di kong kul ta. Kawlpi ah a tam penpen ni misi kivui pen 43 pha. A vekah Covid tawh 700 val si. Tua lakah mi a kivui ziahziah ni ka lawmnu laitat dedek. Kei ka naupa tanu, ka tanu pen uh vui-a pai. Tua pen ka lawmnu hilh ngam lo. Hilh ngam lo in ah han duan ciang lamah ka pai ciang phoih 7 bang hong ciah tawh kituak. Ka tun uh ciang phoih 5 bang ngak kul, kong ciah uh ciangah phoih 5 phoih 6 mah tawh kituak leuleu. Tua ni bang tua dan a 20 val deuh kivui. A tam pen ni 43. Ka lawmnu tua sunga pen laitat dedek in ah zan khat bang themthem a pau ngai leng lim ngaih mahmah leng kitel. Ngam nawn mahmah keng in ka gen nop teng gensak in hong ci. Nungkum in Lalpu vaiba pan i en a, a nak nawn lo, a tuap a lungtangte nasem nawn lo. Tun leitung bup ah a pai ziahziah. A thahat kik ta, na tel lo maw bang dia, ngap nawn lo ci. Tuate kivaikhak lo ding, gen ken. Ken ngadong khak a khak lian. A man pan zel numei ci tak maw, lungphamawh i cianga kum 2 ciang peuhmah ci khong e. Manpa nute mate. A tua kei kum 60 val khat pen tua kivaikhak kul ding maw khong ci lungsim a maw. Na yang numeite lungphamawh tua khong om hi tua. Tua khit cianga bang om lai. Ka nikte, cin nik pen Pasian hehpihna tawh a 20 30 om mai cianga a kigante. Tam hong kengsak kei un, ka sanggamte, i sanggamte, i nite, i u i nau sangsuaite hawm zaw ding. Ci khong ban gen maw ka ke, za nuam lo lua tua teng gen nawn lo, gen nawn lo ka cite gen nawn lo kici kei mai. Tua dana om ina, tua le a tawpna bang om hiam cih leh. A ngap nawn het lo, nizan bang cina ding thei lo in, Topa aw, Kawlpi zato teng kikhak hi. Siavuan cih teng zong koi lam tung hiam kithei lo hi. Topa aw, online panin zato ka khuapihte uh, Doctor Khual Sian Tung, Zangkong a om ina, tua amah ensak zel in, tua teng na sit vo, tua na piak ve vo, tua na khiam vo cih teng. Tua tawh kibawl hi mawk ung Topa, cih nading mahmah thei nawn kei ung. Nangmah hong kipan inla hong hotkhiatsak in. Topa mainuai a khuk zang ina, zan thapai khawng mah ihmut loh zan hong tam pianin khuk dinin, amah lah nak leplep, laitat ding a nak leplep tawh kibang lel. A pau zawh ciangcianga pen na sa lua, na ngaungau mah ci kei. In, zato hong kihon kik ciangin Royal City ah kilakin siavuanten bang ci hiam cih leh, Covid lungnote na a tuam mun thum vangsak ina, ne ina. Tua lai pen zatui tawh i bawl ciang dam kik in, ahi hang a pawn om hi. Tua panin huih lut thei lo ahih cianga, huih a dikna hi thei lo ahih cianga tua hi a thahat thei lo pen. Tua le ken dong ina, leitung bup zato tuamtuam khawng kilak leng bang a ci dinga ka cih leh, ama zak ma, leitung dang a zong, gam tuamtuam a zong haksa inteh, leitung dang bel kei, gam tuamtuam a zong haksa inteh. Bang hang hiam cih leh tua pen kilaih thei lo. Kal khawng koi khawng leh kilaih thei, sin khawng kilaih thei, tua pen hi thei lo. Hong ci mawk in ka lawmnu tua ni bang a mi tang kiam duaiduai kei. Tua hi leh kei leiba tampi guan nuam keng, pai mengmeng lo hi teng ci mawk. Hi lo, Topan hih thei hi mah ci zel. Topan sem thei hi. Nung deuh ina, March kha ina, Delhi pai ina, a pu lua kilak. Topan siavuan teng zatsak in, a ni niang phatuam in, tun hi lai hong pai. Nunga nung Nipi ni ka paina uh gim lua hi kei leh, hih lai zong ka ni uh a pai dingin teci pang ngiat ding ka ci uh pen, Topan tun hatna hong pia in. Pawlkhat bangin ah i kimuh tawp sang maw, kimuh lo pen kum 22 phial a pha pen na no suak zaw teh ci lai maw. Halleluiah. Tua i kici bel vitamin B khat hi vua maw, taw i no suak khol kei zong. Kei zong dena Pan Thang bangin hong ci in ah, tha ngah pong e. Ko Buffalo kithuah piak kithuah in khangno tengin hong zui nai nai in hong zan hahpih mawk uh e, ka ciah ding ni. Khangno teng gupna thu gen in ci maw. Tua lai amau tangval lomtang kua tengteng hiam? Ama min le Lenpi min bel lot ngah lai. Ina tua lai-ah Topa Kha Siangtho in a lamdangah a nasepnate hong musak in, ka lawmnu bang tun tua hong gim pian kisa hi kei leh ka paipaina uh kithuah zaw teci pang thei. Hih pen Topa sep ngiat hi. Leitung siavuante hi kei, zatui za hi kei, a vanglian Pasian a hotkhiat hi. Jeremiah 17 a neu 14na, nong hotkhiat leh ka suakta ding a, nong damsak leh ka dam ding hi cih pen ko innkuan sungah Topa in a tungsak hi. Topa minthanna hi ta hen. Tua ciangin ah tutung ka visa uh tawh thu khum ni. Topa sep theihna lamdang. Tutung pen visa lut in ah zong kimuang pian mah hi, nga vei pai khin hi ciangah hong pia lel ding a tuat kha e. In ah lut phei. Na bang sem ci, pastor ci, na khasum bangzah ci gen. Tuate, tua le tun USA pen bang vai a pai ding ci gen. Tua khit ciang ka lawmnu a dong ding kisa in ah, ken ka lawmnu in Mangpau pau thei lo ci pah. Aw cin, a dot ding teng dong to veve in ken Mangpau a gensak. Tua khit ciang, tua hi leh na mel theih om hiam ci, om mah, ka tate citizenship om ci. Aw hi maw. Tua hi leh tutung in citizenship na siau ding hiam hong ci mawk e. Numei khat hi in ah, ken bang ci ka hiam cih leh, ka gamah ka nasepna pen kum 4 nei lai ing in ah, leitung pian kum zui in ah, Pasian in khanbel bangtan pia ding thei keng, tua maban zop ding limci lo lai manin, tutung in ken citizenship siau sawm lo in ah hong ciah, a ciah pah ding hi zaw ing ci. Tuate nui khauhkhauh in ah, aw tutung in ah visa hong pia ing ei, na nupa un nuam va sa vo hong ci. Tua leh visa ngah hang ei ci in ah, lai khawng lawmte teng kiangah zong visa ngah ung ei ci. A zing ciang ka lawmnu a pen na passport uh lak kik thei ta hi, post office tua lai-ah address tawh na la un ci. Kei a pen hong om lo maw. Ni thum khit ciangah Friday ni ciang, Monday a kilut pen Friday ni ciangah lai hong lut in ah, na passport limtak et uh leh na passport luite tawh na birthday kituak lo ahih manin, na passport luite ah January kha ni 4 ni hi in, tua April kha ni 4 hi in, why you change recently your birthday? Hi lian. Tu mahmah, tu kim nai-ah na birthday na khenna bang hang hiam? Hih in ka min visa hong kipiak khit hangin, a taktakin visa ngah lo zong tung thei hi. Ahih kei leh na khantawn in USA kici pai loh theihna, reject pen a sang mahmah. Tanzungte khem cih dan khat a zong kisang thei cih email tua ni nga ni hong tung mawk e. Nuei pa vei aw ci, dip vana khai bang leuleu. Topa sep theihna mah hong kul zel e. Ei sep theih sa pian, pai thei dinga, ngah pak dinga tuat kha. Topa aw, khial lo mahmah hong ci kisung. Ko pen zan thum bekbek tam dinga pai lai pen zan 10 le zan 2 tam lian kai ciang ua, ka lai sai Thaite an pen khum ta buang maw, meh bang cikhum vive, cikhum hong koih vive, an sai a maw, ci koih lo, cikhum koih. Ka lawmnu bang a tawpna bang ci hiam cih leh, singtang buk a giak a, sun an meh i huan ding cianga buk kima teng khon ziau a, khahsuk mengmeng a, minute 15 khit khawng cianga, mina tua i dawn zel meh tui duh sing ci ngeungau zen. Ni 12 khit cianga maw, tua ci ngeungau zen in ah, hi mai ei ci. Tua le thu ngen, thu ngen in ah, Topa in ah idea khat hong pia in. Zong Pasian hehpihna tawh, tua January kha ni 4 ni ka pian kum tawh a kituak lian pen Ingthong Su Sayan na hi in ah, tua pawkha. North Sea zong tua bangma pawkha. Ka matpungten hia zong puai in ah, ka matpungten pen April kha ni 4 ni a pian kum a kibang a na om. Oi, ci in ah, laikhak in ah, hih a paisa bu nga teng pen, ken bu nga bei ta in ah, bu nga teng pen, Philippines kum 7 sang kah kai cia tua sungah ka zat teng tawh, bu nga teng pen Ingthong Su Sayan zui a base a kibawl hi in ah, Ngiah nunung pen ka gam uh democracy hih sungah keima kudai ngiat a zong ka pai takpi e. A lian pen pa kiangah a man mah deih ngeungau ing ka cih ciangin ka mat pawngten laka bang dia kibang lo ung cih ciangin no la wakate sep hi. Kei sep khat zong om kei. A kibat lo na ken thei keng. A man dei, a man pen April ni 4 ni ka cih hi cih tua teng lai gelh in ah a veka khak tan zungah a mai kal ciangah ni 12 a cin ni ciangah lai hong lut in ah hong kisang ta hi. Visa issue kong pia uh hi. Tuni nai 5 in ah, nai 4 in ah post office ah la in ci. Tua kikal a USA khantawn khawng a pai thei nawn lo dinga lai hong tun dinga diptawk dan bel maw, Topa nangmah bekbek mah hi cei sem, a sem thei ci-in ah Topa mai nuai kisung leuleu. Kisung in ah tua lai bang om hiam cih leh kisung leuleu ka cih ciangah khat veivei ciang tua dan ngeungeu kisun om lo a, pungti dan a i nget toh khawng om thei e maw, thunget khawng. Kisun cita kisung in ah tua leh Topa na bang phawksak hiam cih leh tukum na thubulphuh na theina Topa na hopih. Thei mah Topa, na pawlpi bup un January kha ni 1 ni pan Topa in sem thei hi cih na khai ve uh. Tua pen tu tung in ah ka sep theihna lai hong phisak hi cih Topa in hong telsak mawk. Halleluiah. Tua khit ciangah bang om lai hiam cih leh tua pen ken pawlpi mite ka awtpihpih ahih ciangah tua danin lai phi kei lecin Topa in sem thei hi a cih pen a thu a theory bek hi dingin a taktak sin lo na hih ciang kibang lo hi. Tua ding deih a cin lawm le gual ka dot tengin lah birthday kituak lo pen USA ten min khel theih zaw in ah visa a piak uh tam om kei mai aw ci lai. Ka dot peuhpeuh in tua ci, nuvei, nuvei ci toto. In ni 12 sung ngakin tua kikal a Topa nang sem in hih lai-ah a ding thei hi ngei. Topa minthanna hi ta hen. Tua ahih manin tuni taka i Lai Siangtho simna pen tha ngah mahmah. Hih lian bel Jesu a genna hi in. Ahi hang Jesu i op khit ciangah i nuntak zia le i thupha khempeuh zong hih in na huam in. I Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh a piang thei dinga zong kuamah in a muh ngei loh, a zak ngei loh, a piang thei dinga zong a kingaihsun lo thu pen Pasian in amah it a mite adingin a bawlkholhsaksa hi ci-in ah Jesu hong suah nading le Jesu in ah mite tatkhiat nading a genna hi, a genna taktak pen. Ahi hang tua Jesu a um peuhmah adingin a hih theih loh ding na khat bekbek om lo hi cih pen Topa in ah hong sinsak in, hong musak in ah teci hong pangsak hi. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni takin ah zong America om i zenzen hang cih nading thei lo a, lungsim bei dong a, a kile nupa bang kiten bang tamto kei ta in ah ta om lo a, ta nei thei lo a. Tu zingsang a den a ka gen devotion khit ciang ka lungsim hong suak pen i siate kum 9 apartment ah om ta ahih manin a sawt lo a Topa in ah inn amau inn sung omsak ding Topa in. Tu zingsang ka thungetna pan tua tunglam pan a ging bel hi het kei. Hopihna zong hi kei, ka lungsim ah tua suah cihtak hong suak e. Suah cihtak hong suak in ah kum 9 i kiphak lo sungah apartment ah om lai, apartment bel nop ci mahmah. Ahi hang apartment hi lo, amau kupai leitang tawh kithuah ngiat pen sawt lo ding hi cih pen tu zingsang thunget sungah Topa kiang panin ah ka lungsim ah suah cihtak hong suak mawk hi. Topa in sem thei hi tua zong maw. A tawpna kha sim a zuih kul lo nangawn ah khatpeuh in ken kong piaksak ding a ci thei lai ve, Topa in sem le maw. Tua ahih manin tua zah sem thei Topa in ah i vekpi tungah tuni takin nang sem ta hen. I lunggulhna bangbang tawh i lam hong zuansak ta hen. I kisapna ken thei keng, ahi hang Topa in tel. USA om na hih zenzen uh hang ken zong ka tate nih om in ah kong telpihna ciang om, bill teng na piak khit uh teh 100 200 ka na cian loh hun zong om. Tua khit ciangin ah khat veivei ciang card khawng i tat mengmeng hang tua pen credit na ci uh. Ei lamdan hi leh a percent a sum tawi maw taw. Tua a kingah man a a kitat ziauziau thei in ah tua pen nung lo a kul na hi cih khawng tampi tak om e. Hi ta se leh tuate kawmah Topa sep theihna na lamdang pen a sawt loin i pawlpi in mu semsem ding hi hang. Bang hang hiam cih leh upna tawh tai-in Topa sep theihna tawh kinga pawlpi ahih manin. Amen. A kuamah peuhmah in tua Topa pen zaza kinga ahih manin ah tuni takin a thakin Topa mainuai-ah i nuntaknate kilui-in Topa aw, na sep theihna lamdangte hong musak semsem in, na minthan nading hi hen ci ni. Topa kiangah ki-ap ni. Topa kiangah kisungkhawm ni. Topa hoihna sam ni. Topa in ah i tan ciat a dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Tunte siapa tungah ap kik khin ni, lungdam ei le.